الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، رب زدنا علما. Frer ek ser ki dan iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demande a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision, selwi ki, par so faver, pe permet nou pou nou zwenn pou nou trwaziem fwa, dan nou trwaziem sesion konsernan seki enn mizilman li bizin kone konsernan woudou. E kone ki normalman nou sipoze fer trwa sesion, me inshallah, semenn prosenn pou ena enn katriem sesion, parski nou pa pou osi terminn seki nou ti koumanse. Azordi, inshallah, nou aprann konsernan sertin bann mas'ala ki ena relasion avek woudou. Premierman, nou pou aprann konsernan enn mas'ala ki an realite li dan fiqh, me selman plizier bann oulama finn koz sa dan liv aqida. Enn mas'ala ki ena relasion avek fiqh, me nou kapav dir tou bann oulama, dan zot liv, dan zot parol, zot inn sit sa dan liv aqida. Se seki nou apel fer masah lor khouf oubien fer masah lor soset. Kone ki, premierman, ena ijma, konsansis de bann oulama Ahlus Sunnati wal Jama'a lor permisibilite fer masah lor khouf e fer masah lor soset. Ki bann ki pa finn dakor avek sa, se bann Rafida. Bann Shia, zot pa finn dakor avek fer masah lor khouf e fer masah lor soset. E ki pli fer gagn riye, se ki Ali radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, limem dan so parol, li koz konsernan fer masah lor khouf. Limem, so parol, kan li pe koz konsernan woudou, li pe explik dimoun kouma fer woudou, Ali radiyallahu anhu, li koz permisibilite fer masah lor khouf oubien fer masah lor soset. E sa, an realite, li montre nou enn kiksoz ki din de bann Rafida, se pa enn din kouma bann la pe dir zot kont Ali radiyallahu anhu, non. Zot lwin de Ali radiyallahu anhu. Si vremem zot ena lamour pou Ali, kouma zot pe dir, zame a okenn moman zot ti permet zot mem pou maltret sahaba, oubien pou ena sa bann aqida pouri ki bann la ena la, me ki an realite, bann la pe zis swiv zot pasion, e pe zis swiv seki Shaitan pe inspir dan, vedir zot bann imam ki zot pe swiv. Kone ki Sheikh Ahmad Al-Najmi, li dir, وقد أدخل المسح على الخفين في العقائد. Sheikh Ahmad Al-Najmi, li dir ki Imam Al-Barbahari, li finn inklir masah lor khouf dan aqida, لأن بعض المبتدعين أنكره وهم الخوارج والشيعة بحجة أنه لم يرد في القرآن. Parski sertin bidati finn rezet sa kiksoz la, se bann Khawarij, se bann Shia, sou pretex ki sa li pa mansione dan Koran, sou pretex ki swadizan sa li pa mansione dan Koran. Me apar sa, kone frer ki dan iman, ki bann sahaba radiyallahu anhum, zot tou zot dakor ki nou fer masah lor khouf. Apropo de sa, Ibn Abi Waqqas dir, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer masah lor so de khouf, soset an kwir oubien lapo. Apropo de sa, Ibn Abi Waqqas dir, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسح على خفيه أنه لا بأس به. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir konsernan masah lor khouf, napena nanye, napena nanye dimal ladan. Koumsa, apropo de Bilal radiyallahu anhu, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين والخمار. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer masah lor so de khouf e lor latwal lor lekel ti pe kouver so latet. Al-Hasan Al-Basri, li dir, حدثني سبعون من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين. 70 sahaba de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer masah lor so khouf. 70 sahaba de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir Al-Hasan Al-Basri ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn fer masah lor so khouf. E koumsa mem Abdullah ibn Mubarak li dir, ليس في المسح على الخفين اختلاف أنه جائز. Napena okenn diverzans lor permisibilite fer masah lor khouf. E koumsa mem Ibrahim Al-Nakha'i li dir, مسح أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على الخفين، فمن ترك ذلك رغبة عنه فإنما هو من الشيطان. Rasoul, vedir Ibrahim an-Nakha'i, li dir, bann konpagnon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer masah lor zot khouf, selwi ki deles sa avek degou, an verite li vinn shaytan, an verite li vinn defi shaytan. Donk, premierman, frer, ser ki ena iman, khouf, se seki nou apel enn sosie oubien enn soset an lapo. Enn soset an lapo. Bien bon. Khouf, pena okenn diverzans ant twa. Aster la, konsernan soset. Soset ki nou mete, eski gagn drwa fer masah lor la oubien pa gagn drwa fer masah lor la? Bann Hanafi, zot dir pa gagn drwa. Bann Hanafi, zot dir pa gagn drwa fer masah lor soset. Me kote frer, ser ki ena iman, zot lopinion, se enn lopinion ki bien feb. Kifer? Parski rakonte par Al-Mughira ibn Shu'ba, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على الجوربين والنعلين. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer woudou, li ti fer masah lor so soset e so soulie. Rakonte par Abu Mousa, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على الجوربين والنعلين. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer woudou, li ti fer masah lor so soset e so soulie. Vedir, frer, ser ki ena iman, ena prev ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer masah lor so soset. Rakonte par Qatada, li dir, عن أنس بن مالك. Anas ibn Malik, enn sahaba, أنه كان يمسح على الجوربين. Li ti pe fer masah lor so soset. قال, li ti pe dir, نعم، يمسح عليهما مثل الخفين. Wi, nou fer masah lor la, parey kouma nou fer masah lor khouf. Vedir, khouf, se enn soset an lapo. Alor, mem si li pa an lapo, nou apel li soset modern lepok ki nou pe mete, vedir an latwal, nou gagn drwa fer masah lor la, pena okenn problem. Nou gagn drwa fer masah lor soset, pena okenn problem. Se zis bann Hanafi ki zot finn rezet sa parol la, me an realite, frer, ser ki ena iman, nou bizin konpran li bien. Kifer mazhab Hanafi, zot pa dakor avek boukou kiksoz, parski Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, li finn fer so zefor, me boukou hadith pa finn vinn ver li. Boukou hadith pa finn vinn ver li. Alor, se akoz sa mem ki Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, plizier fwa li finn donn fatwa bazan lor so lozik, oubien li finn donn fatwa ki pe kontredir hadith otantik. Kifer? Parski sa hadith ki otantik la pa finn vinn ver li. Oubien hadith ki finn vinn ver li, li finn konsider li feb. Alor, Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, se enn mujtahid, li finn fer erer, me selman kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn mujtahid, li gagn, si li finn gagn, vedir li finn fer zefor, e li finn gagn enn rezilta ki korek, alor li gagn de rekonpans. Seli ki finn fer erer, li gagn enn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abu Hanifa, li se enn mujtahid, li finn fer so zefor, li finn fer erer dan sertin bann mas'ala, alor, nou pa swiv li dan sa bann mas'ala la. E Imam Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, li dir, limem li dir, ninport kan enn hadith otantik vinn ver zot, alor rezet mo parol e trap hadith Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, seli ki, si vremem ti pe swiv Abu Hanifa, si vremem ti bann Hanafi, kouma zot ti pe dir, a okenn moman zot pa ti pou kontredir hadith Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sirtou ki, kan ena plizier bann sahaba radiyallahu anhum, bann la ti pe fer masah lor soset. Rakonte par Hammam, li dir, أن أبا مسعود كان يمسح على الجوربين. Abu Mas'ud radiyallahu anhu, li ti pe fer masah lor so soset. Abu Daoud, li dir, Imam Abu Daoud, li dir, ومسح على الجوربين. Bann ki finn fer masah lor soset, nou gagn Ali ibn Abi Talib. Li dir, mem la bann Shia finn fer. Ali ibn Abi Talib, li ti pe fer masah lor so soset. وابن مسعود, Ibn Mas'ud, وبراء بن عازب, Bara bin Azib, وأنس بن مالك, e Abu Umama, وسهل بن سعد, وعمرو بن حريث. Li dir, tou sa bann dimoun la, bann la finn fer masah lor soset. Imam Ahmad, raporte par Imam Ahmad, li dir, قد فعله سبعة أو ثمانية من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Vedir set oubien wit parmi bann konpagnon de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa aksion la, vedir fer masah lor soset. Ibn al-Qayyim li dir, لا يظهر بين الجوربين والخفين فرق مؤثر يصح أن يحال الحكم عليه. Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, li dir, ant khouf e soset, pa paret ena okenn diferans frapant ki nou kapav ranvway le regleman lor la. Alor, frer, ser ki ena Sa pena okenn diverzans, pena okenn problem. Fer masa lor so set. Sirtou, ena fwa, kan bann dimoun al fer swalat dan bann masjid tablig. Kan bann dimoun al fer swalat dan bann masjid tablig, e al fer woudou, pe fer masa lor so set, ou trouv bagay entel la pou vinn dir li. Bagay la pou vinn dir li, pa gagn drwa fer masa lor so set. Me kot lefrer ser ki ena iman, nou bizin kapav reponn zot dan enn meyer fason. Reponn zot, wi, dan enn meyer fason, wi. Ki fer, ou pe dir pena, nou dir ena, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, bann sahaba radiyallahu anhum finn fer, bann ki finn vinn apre finn fer, Imam Ahmad finn fer, lot finn fer, vedir, se zis enn sel mazhab ki pa dakor. Alor, pou nou, nou pa dir nou swiv mazorite, me nou swiv prev. Pa dir nou swiv mazorite, me nou swiv prev. Demin, si ena enn masala, bannla, vedir, Imam Ahmad, oubien Ibn Taymiyyah, oubien Ibn Qayyim, finn fer erer, nou dir, bon, nou pa swiv Ibn Taymiyyah, oubien Ibn Qayyim, oubien Imam Ahmad ladan, me nou swiv bann lezot imam. Sa, plizier masala ena li, plizier masala ena li koumsa. E koumsa ankor, sa nou konpran li sunna, pou fer masa lor khouf, oubien pou fer masa lor soset. Aster la, ki meyer? Nou fer masa lor soset, oubien kan nou, vedir, nou lav nou lipie kan nou fer woudou? Kot lefrer ser ki ena iman, sa li dan sitiasion ki dimoun la ete. Li sitiasion ki dimoun la ete. Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, li dir, "والمسح على الخفين لإلباسهما سنة، وخلعها لعسر الرجل بدعة خلاف السنة." Seli ki pe met khouf, si li pe fer masa lor la, sa li sunna. Seli ki finn met khouf, si li fer masa lor la, oubien soset, si li fer masa lor la, sa li sunna. Si li retir so khouf pou ki li lav so lipie, sa li enn bid'a ki pe kontredir sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me sa, par definision, nou pou aprann kan eski nou gagn drwa fer masa lor khouf, oubien lor soset, oubien kan eski nou pa gagn drwa. Ibn al-Qayyim, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe donn limem lapenn pou fer lekontrer de leta lor lekel so de lipie ti ete. Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe donn limem lapenn pou fer lekontrer de leta lor lekel so de lipie ti ete. Si so de lipie ti dan khouf, li ti pe fer masa lor la san ki li tir li. Si so de lipie ti dekouver, li ti pe lav so de lipie, li pa ti pe al met khouf pou fer masa lor la. Sa se lopinion pli zis dan masala, lakel ki meyer, masa lor khouf oubien masa lor lipie. Nou Sheikh, Ibn Taymiyyah finn dir sa, e Allah subhanahu wa ta'ala li konn, Allah Rabbul Alamin li konn meyer. Donk, vedir dan leta ki dimoun la ete, ou lipie dekouver, ou fer wouzou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a okenn moman, pa avan li al fer wouzou ki li finn fer, li finn met so soset, vedir, sa ki soz la li ouver. Li soz la li ouver, pena meyer, pena pa meyer, me si nou ena nou soset, vedir nou met li dan wouzou, kouma nou pou aprann taler, inshallah. Ena wouzou, nou pa tir li, parski kouma Sheikh Uthaymin li dir, li pe kontredir sunna. Li pe kontredir sunna, e ou pe tom dan bid'a. E kone ki Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, oubien bann oulama ki ti pe viv dan sa lepok la, zot ti pe dir, si ou anvi konn enn Ahlus Sunna, gete eski li pe fer masa lor khouf oubien non. Mo anvi kone kisannla se bann Ahlus Sunna, oubien kisannla ki bann Khawarij, oubien bann Shia, gete eski li pe fer masa lor soset oubien li pa pe fer masa lor soset. Alor, li inportan, vedir, ena fwa nou kapav, sirtou la pe fer fre, nou kapav met soset answit nou fer masa. Oubien, vedir, seli ki pa trouv li itil, li pa fer li, me selman, kone ki li enn sunna, ena fwa nou fer li. Vedir, li bon nou fer li, met li an pratik, parski sa se sign de bann Ahlus Sunna. Sa se sign de bann Ahlus Sunna. Aster la, masa lor khouf, ki so dirasion? Masa lor khouf, ki so dirasion? Premierman, ena de kiksoz. Enn dimoun li an vwayaz e enn dimoun li pe res dan so pei. Diferan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إذا أدخل أحدكم رجليه في الخفين وهما طاهرتان فليمسح عليهما ثلاثا للمسافر ويوما وليلة للمقيم." Si kikenn parmi zot finn met so de lipie dan so de khouf e ki so de lipie ti avek tahara, ki li fer masa lor la, trwa zour pou le vwayazer e enn zour e enn nwit pou seli ki pa an vwayaz. Enn zour e enn nwit pou seli ki pa an vwayaz. Alor, nou konpran li. Trwa zour pou vwayazer, enn zour e enn nwit pou enn, vedir ki pa an vwayaz, vedir ki pe res dan so landrwa. Aster la, kan, kone ki nou gagn drwa fer masa lor nou, setadir lor nou khouf, nou bizin met li, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, met li dan enn leta ki nou finn fini fer woudou. Par exanp, nou fini fer woudou e nou met nou soset dan leta kot nou ankor ena woudou lor nou, se a se moman la ki nou pou kapav fer masa lor la. Pa enn dimoun li dir, non, mo pena wozou, mo pa fer wozou, li dir, mo met soset pou fer masa, non. Kondision pou ki nou gagn drwa fer masa lor khouf oubien masa lor soset, se ki nou oblize ena woudou ler nou finn met li. Nou oblize ena woudou ler nou finn met li. Se a se moman la ki nou pou kapav fer masa lor khouf oubien nou kapav fer masa lor soset pou prosin woudou ki nou pou fer pandan sa enn zour la, oubien pandan sa trwa zour ki nou an vwayaz la. Aster la, kan eski peryod de masa li koumanse? Par exanp, enn dimoun, li finn fer woudou, nou dir li midi. Li finn fer woudou midi e li finn met so khouf, dizon, 1 er. Li ankor ena woudou mem la. Prosin woudou ki li pou al fer, oubien prosin woudou ki li finn fer, se 4 er. E antretan, vedir 2 er, li met so khouf, oubien 1 er, 1 er, li met so khouf. Li dan leta de woudou. 3 er, so wozou kase. 3 er, so wozou kase, e 4 er, li fer masa lor khouf. Premie masa lor khouf, li fer kiler? 4 er pou fer so labdas. Kiler eski li, vedir, sa enn zour e enn lanwit la termine? Kiler sa masa la li, vedir, termine? 24 er tan pou enn ki pe, vedir, res dan so pei, ki pa vwayaze, e 3 er, 3 zour pou enn vwayazer. Eski se midi ki li finn fer so wozou? Eski se 1 er, ou non, eski se 1 er li finn met so khouf? Eski se 4 er, oubien eski se 2 er ler so wozou finn kase? Oubien eski se 4 er, vedir 2 er ler so wozou finn kase, oubien eski se 4 er ler li finn fer so premie masa lor khouf? Vedir, nou bizin kouma, vedir so letan li finn fer masa, se premie masa ki li finn fer. Pa kan so wozou kase, pa kan li finn fer wozou, pa kan li finn met khouf, pa kan so wozou finn kase dan khouf, se kan li finn fer premie masa lor khouf, oubien lor soset, se a se moman la ki koumans konte, vedir, 4 er tanto li finn fer masa lor khouf, lot 4 er tanto, ziska landime 4 er tanto, ki ena sa 24 er tan pou fer. Ena sa 24 er tan la pou fer masa lor khouf. Vedir li koumans apartir premie moman ki nou finn fer masa lor nou khouf. Li koumans a premie moman ki nou finn fer masa lor nou khouf. Bien. Sa se enn kiksoz. Deziem kiksoz. Si enn dimoun arive, li retir so khouf, ki arive? Par exanp, enn dimoun, li finn fer masa lor so khouf 4 er. Koumsa, dimoun la mem fer so labdas la. Answit, ariv ler Magrib, pou enn rezon ou enn lot, li retir so khouf, li rant dan masjid pou fer salat Magrib. E li ankor dan leta de woudou, li, so wozou pa'nn kase. Ki li fer? Li retir so khouf. Eski li bizin refer woudou? Eski so wozou finn kase? Oubien eski so wozou ankor konte? Kone ki, si enn dimoun li finn fer woudou, e li finn fer masa lor so khouf, e li finn retir so khouf, kan li finn retir khouf la, li pa afekte woudou. Kan li retir so soset, oubien so khouf, li pa afekte woudou la, li gagn, vedir, tan ki li ankor dan leta de woudou, so wozou ankor konte, li kapav fer salat lor la. Abu Zabyan, li dir, أنه رأى عليا, mo finn trouv Ali, بال قائما, ti irine, ثم دعا بماء, e answit li finn demann delo, ومسح على النعلين, e li finn fer masa lor so soulie. Ali radiyallahu anhu, sa li pe kontredir, li dir plizier bann parol. Kan nou zwenn tou sa bann parol la, nou trouve ki boukou parol se konsernan Ali radiyallahu anhu, kan li pe koz konsernan fer masa lor khouf, oubien fer masa lor soulie, oubien fer masa lor soset, se Ali radiyallahu anhu. E sa bann Shia, li dir zot pena okenn repons pou sa. Bann Shia, zot pena okenn repons pou sa. ثم دخل المسجد, answit li finn rant dan masjid, فخلع نعليه, answit li finn tir so soulie, ثم صلى, e li finn fer salat. E sa li montre nou ki Ali radiyallahu anhu, li finn fer wozou, li finn fer masa lor so khouf, so soset. Answit, li finn tir li, li finn fer woudou. E sa, li montre nou, kan nou pe retir nou khouf oubien nou soset, li pa afekte nou woudou. Tan ki nou ankor dan leta, tan ki nou ankor dan leta de woudou. E koumsa ankor, kan eski nou pa gagn drwa fer masah lor khouf? Kan eski nou pa gagn drwa fer masah lor khouf? Premierman, nou pa gagn drwa fer masah lor khouf kan enn dimoun so leta ki permet li pou fer masah lor khouf finn termine. Par exanp, 6 er, li fer premie masah, 6 er tanto landime, 6 er landime plito, 6 er landime, 6 er 15, li fer wouzou, li oblize tir so soset. Li oblize tir so soset. 6 er landime, li oblize tir so soset, afin ki, vedir, li rekoumans, vedir, li bizin rekoumans, vedir, li bizin lav so lipie, li bizin lav so lipie. E koumsa ankor, dezieman, kan nou konpran. Dezieman, si arive 6 er, yer li fer premie masah lor khouf, 6 er tanto termine. Asterla, 5 er, 6 er mwin kar, li fer wouzou. Vedir, li ankor gagn drwa fer masah lor so khouf. Ariv 6 er, so dele masah finn termine, pa termine, termine. So wouzou grave, kase pa kase? Non, li pa kase, ki fer? Parski, vedir, tan ki li ankor dan leta de woudou, li kapav kontigne. Tan ki li ankor dan leta de woudou, vedir mem si so dele pou fer masah lor khouf finn termine, so wouzou ankor konte. Me selman, 6 er mwin kar, li fer wouzou. 6 er, korek, so dele de masah finn termine. Ariv 6 er 15, so wouzou kase, li bizin refer wouzou. Ki li bizin fer? La, li oblize retir so soset, oubien so khouf, lerla li lav so lipie, vedir li fer wouzou normal, li fer wouzou normalman. Answit, si anvi, vedir li remet so khouf, lerla li rekontign avek, lerla li rekontign avek sa, vedir avek sa kiksoz la. E koumsa ankor, kan eski nou pa gagn drwa fer masah lor khouf? Se kan enn dimoun so ghusl finn kase. Kan enn dimoun so ghusl finn kase, si nou ena pou fer ghusl, nou pa fer masah lor khouf. Nou oblize retir nou khouf, nou fer ghusl, answit, vedir, kan nou fini fer ghusl, fini fer woudou, lerla nou remet nou khouf. Nou ghusl finn kase, mem si pou gagn 24 er tan pou nou soset oubien nou khouf, vedir kouma nou ghusl finn kase, otomatikman, kan nou ena pou fer ghusl, nou oblize retir nou soset, nou oblize retir nou khouf, nou pa gagn drwa fer masah lor la. Imam An-Nawawi, rahimahullah ta'ala, li dir, لا يجوز المسح في غسل الجنابة وما في معناه من الاغتسال الواجبة المسنونة. Dan ghusl janaba e lezot ghusl ki faraz e sunna, pa gagn drwa fer masah, pa gagn drwa fer masah lor khouf. Lot kiksoz ankor. Si enn dimoun li finn retir so khouf, ki ena arive? Si enn dimoun li finn retir so khouf. Si enn personn li finn fer woudou, li finn met so khouf, e avan ki so wouzou kase, li finn retir so khouf. Enn dimoun, li fer wouzou, li met so khouf, e avan ki so wouzou kase, li retir so khouf, e li retir li. Answit, apre enn ti moman, oubien avan ki so wouzou kase, avan ki so wouzou kase plito, li remet khouf la. Sa dimoun la, li ankor dan leta de woudou, alor li gagn drwa fer masah lor la. Alor, li gagn drwa fer masah lor la. Korek? Vedir li tir li enn kou, li ti ankor dan woudou. Korek? Li remet li, li ti ankor dan, vedir, dan leta de woudou. Vedir li, li gagn drwa refer, li gagn drwa fer masah lor khouf. Me enn deziem lexanp, enn dimoun, li finn fer woudou, li finn met so khouf, e apre ki so woudou finn kase, li finn retir so khouf, dan sa ka la, li pa gagn drwa fer masah lor khouf. Diferans, enn dimoun, li fer woudou, so woudou finn kase, li finn retir khouf, mem li tir enn, mem li retir enn, li pa retir toule, li retir enn, alor sa dimoun la, kan li fer wouzou, li pa gagn drwa fer masah lor khouf. Li pa gagn drwa fer masah lor khouf. Kifer? Parski nou oblize, kan nou pe met nou khouf, nou oblize dan leta kot nou avek woudou. Sheikh Uthaymin, li dir, فإذا خلع الإنسان الشراب بعد أن مسح عليها، فإنه لا يمكن أن يعيدها إلا بعد الوضوء قد غسلت فيه القدم. Si enn personn finn retir so soset, apre ki li finn fer masah lor la, li pa pou gagn drwa remet li pou ki li kontign fer masah lor la, exsepte apre enn woudou dan lekel li finn lav, vedir li finn lav so, dan lekel li finn lav so lipie. E koumsa ankor, konsernan khouf e soset, ki bann kondision khouf la bizin ena? Premierman, nou koz, vedir inpe an zeneral konsernan bann soset la. Ena sertin bann oulama dir koumsa ki soset la bizin epe. Pena okenn prev lor la. Pena okenn prev ki nou soset bizin epe. Dezieman, ena dir ki nou pa gagn drwa fer masah lor enn soset ki ena trou ladan. Nou pa gagn drwa fer masah lor enn soset ki ena trou ladan. Sa osi li feb. Kifer? Parski bann sahaba radiyallahu anhum, bann la ti pe fer masah lor zot soset e zot soset ti ena trou. Bann la ti pe fer masah lor zot soset e zot soset ti ize oubien zot soset ti ena trou, alor pena okenn problem ladan. Me koumsa mem ankor, enn kiksoz ki inportan konsernan soset. Eski li bizin kouver sevi oubien non? Eski bizin kouver sevi oubien non? Ena de lopinion. Premie lopinion, se nou oblize kouver sevi. Vedir nou bizin met enn long soset ki kouver nou sevi. Ibn Abd al-Barr, li dir, لا يجوز المسح على الخف لما يبلغ الكعب، فإذا بلغ الكعب مسح عليه لا بأس ولا يضر كسره. Napa gagn drwa fer masah lor enn khouf ki pa ariv ziska sevi. Si li ariv ziska sevi, seki pe gagn li, li pe met li, li gagn drwa fer masah lor la, e lefet ki li kourt, sa pa afekte li. Vedir kondision de, vedir Imam Ibn Abd al-Barr, seki li oblize kouver sevi. Sheikh bin Baz, li dir, يجوز المسح على الجوربين إذا كان ساترين للقدمين والكعبين. Sheikh bin Baz, li dir, li permisib fer masah lor soset, si soset li pe kouver so de lipie e so sevi. Sheikh bin Baz, li dir ankor, يمسح على الشراب إذا كان ساترا لمحل الغسل. Li dir, nou fer masah lor soset, si li finn kouver plas ki bizin lave. Si li finn kouver plas ki bizin lave. Sa se lopinion, premie lopinion. Ki pou enn soset, nou oblize kouver nou sevi. Nou oblize kouver nou sevi. Me ena enn deziem lopinion. Se ki soset la pa oblize kouver sevi. Nou gagn ladan Ibn Hazm, li dir, فإن كان الخفان مقطوعين تحت الكعبين والمسح جائز عليهما. Si khouf li koupe anba sevi, li permisib pou fer masah lor la. Sheikh Uthaymin, li dir, لا يشترط ستر محل الفرض ما دام اسم الخف باقيا. Seki kouver, seki oblize lave dan woudou, sa li pa enn kondision osi lontan ki nou touzour apel li enn khouf. Vedir, ena de lopinion, frer, ser ki ena iman. Toulede lopinion, li paret, vedir, se zis parol, vedir, pena prev kler, me toulede lopinion paret, vedir, zot ena zot, vedir, zot argiman ki bien, bien for. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn meyer, me selman, vedir, sakenn li kapav gagn drwa sorti avek enn, sakenn li gagn drwa sorti avek enn lopinion, me selman, kone ki ena plizier bann oulama ki lor lopinion ki soset la oblize kouver sevi. Plizier bann oulama, zot lor lopinion ki soset la oblize kouver sevi, me kouma Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, li lor lopinion ki, vedir, li pa enn kondision. Lopinion ki li pa enn kondision, osi lontan ki apel li enn khouf, oubien osi lontan ki pe apel li enn soset, Allah subhanahu wa ta'ala li konn, Allah Rabbul Alamin li konn meyer. Vedir, kouma eski nou fer masah lor khouf? Kouma eski nou fer masah lor khouf? Premierman, Rasoul sallallahu, raporte par Al-Mughira ibn Shu'ba, li dir, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على ظهر الخفين. Mo ti trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer masah par lao so khouf. Vedir, par nou lipie ki lao. Vedir, lao nou lipie, nou fer masah lor la. Le sahabi Ali radiyallahu anhu dir, لو كان الدين بالرأي, si din ti baze lor lespri, لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه. Vedir, nou ti pou pli merit pou fer masah lor khouf so anba olie ki lao. Kifer? Parski anba la ki normalman li sann. Alor, si nou ti ena pou fer, vedir, lozikman, Kan nou pe fer masah, se lor enn plas ki sal, ki finn gagn salte lor la. Alor Ali radiyallahu anhu, li dir, si din ti baze lor lozik, si din ti baze lor lozik, alor nou ti pou fer masah par anba olie ki par lao. Me din Allah Rabbul Alamin, li pa baze lor lozik, li baze lor Koran e Sunna e konpreansion de bann sahaba. E koumsa ankor, kouma eski nou fer masah lor khouf? Kouma eski nou fer masah lor khouf? Ena de fason. Swa enn sel kou nou pran nou de lame, nou pas lor nou de lipie, lame drwat lor lipie drwat, lame gos lor lipie gos, oubien, kouma Sheikh Bin Baz li dir, as-sunna an yabda bil yumna qabla al-yusra kal-usr. Kouma Sheikh Bin Baz li dir, swa ou lav la, ou fer masah lor lipie drwat avan, e answit lor lipie gos, e li dir, wa in masahaha jami'an fala haraj. Li dir, me si fer masah anmemtan, li dir, pa enn problem, li dir, sa kiksoz la li ouver. Sheikh Bin Baz li dir, li poz so lame drwat par lao so lipie drwat, li fer masah lor so lipie drwat, li poz so lame gos par lao so lipie gos, li fer masah lor so lipie gos. E koumsa ankor, kone ki Abu Hanifa, Nafi', li dir ki Ibn Umar radiyallahu anhu finn trouv Ibn Umar fer enn sel kou masah lor la avek so de lame. Li dir toulede, nou gagn drwa fer, swa enn sel kou nou fer toulede, swa nou fer enn kou, nou pas lame lor, nou fer masah lor lipie drwat, e enn kou nou fer masah lor lipie gos, li dir li pa enn problem. Me konbien fwa eski nou fer masah? Enn sel fwa. Konbien fwa eski nou fer masah lor nou souset oubien lor nou khouf? Se enn sel fwa. E koumsa ankor, kone ki Abu Bakr Al-Fadl ibn Mubashir, li dir, mo finn trouv Jabir ibn Abdillah fer woudou. Li finn fer masah lor so khouf par lao enn sel fwa ziska anlor, e li finn fer tou so bann swala. Jabir finn dir, mo finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa, mo finn fer seki mo finn trouv Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li fer. E koumsa ankor, kone ki sa konsernan khouf e avek souset. Aster la konsernan serten bann masala ki ena relasion avek woudou. Par exanp, enn dimoun li finn met enn bandaz oubien li finn met enn plak lor enn plas kot nou bizin fer wouzou, ki li fer? Nou pa pou kapav lave. Nou finn aprann, nou oblize lav nou bann manm lekor. Kan nou fer wouzou, nou oblize pas nou lame bien, kan nou finn aprann. Ki li fer? Vedir li fer masah lor so bandaz oubien lor so plak. Li fer masah lor so bandaz oubien lor so plak, e pena okenn problem ladan. Ibn Taymiyyah li dir, was-sawabu annahu yamsahu ala al-lafaif. Lopinion ki korek, se ki nou fer masah lor bandaz ki nou finn mete. Lopinion ki pli korek, se ki nou fer masah lor bandaz ki, vedir ki nou finn mete, vedir nou pas, nou fer masah, par exanp, nou finn met enn plak lor nou lame. Met enn plak lor nou lame, nou fer masah lor la, enn sel kou, vedir li pa enn problem. Aster la, sa se konsernan masah lor khouf e masah lor bandaz oubien enn plak. La, nou pou aprann enn tipe konsernan serten bann masala ki ena relasion avek woudou. Par exanp, konbien fwa eski nou bizin lav nou bann parti lekor? Konbien fwa eski nou bizin lav nou bann parti lekor? Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala li dir, وقد أجمع المسلمون على أن الواجب في غسل الأعضاء مرة مرة، وعلى أن الثلاث سنة. Imam An-Nawawi li dir, finn ena konsansis parmi bann mizilman ki seki obligatwar konsernan lav bann manm lekor dan woudou, se lav enn fwa, e seki sunna, se lav trwa fwa. Vedir, bann oulama finn dir, enn fwa li obligatwar, oblize. Me trwa fwa se wajhul kamal, nou pe swiv sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si enn dimoun ena fors pa, li pe gagn fre, oubien li pa pe kapav, li malad, vedir enn sel kou li lave, pa enn problem. Enn kou, de kou, trwa fwa li meyer sa, e sa se sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa ankor, kan nou fer woudou, fode pa ena riptir. Kan nou pe fer woudou, fode pa ena riptir ant bann manm lekor ki nou pe lave. Ki vedir riptir dan woudou? Kouma bann oulama rahimahullah ta'ala finn dir, se ki kan pe lav nou manm lekor, fode pa ki sa manm lekor ki nou finn lave avan la, li finn sek, si nou pe res dan enn klima ki korek. Konpran? Par exanp, nou fini lav nou figir. Nou fini lav nou figir dan enn klima ki korek, vedir pa pe fer sa kantite so la, Nou finn lav nou figir, kan nou pe lav nou lame, fode pa ki sa delo lor nou figir la finn sek. Fode pa ki sa delo lor nou figir la finn sek. Ki nou konpran? Fode pa ena, kouma dir, enn dimoun li lav so figir, answit li kas enn bol, li met enn dialog, answit li relav so lame, answit li rekas lot, vedir sa li gagn drwa sek, sa pa gagn drwa. Sa pa gagn drwa. Me selman, wouzou, nou bizin fer li san ki ena riptir, vedir fode pa ki sa manb ki nou pe lave, ki nou pe lave aster la la, fode pa ki sa manb ki nou finn lave avan la, li sek. Dan enn klima ki mwayin. Me selman, kone, si par exanp, pe res dan Larabi e pe fer 50 degre, kone ki la, ou pa pou kapav. Mem kantite vit ou pou fer, ou lav ou figir, ou lav ou lame, delo la li preske fini sek lor lekor. Sa li pa enn problem. Me sa kondision la, li kan nou pe viv dan enn klima, enn klima ki, vedir enn klima mwayin. Par exanp, dan Moris, pa fer sa, mem dan lete, pa fer kantite so la kouma laba, vedir 33 degre, 34 degre, vedir li ankor korek. Alor, nou bizin konpran li bien. Fode pa ena riptir, fode pa kan nou pe lav nou lame, nou figir fini sek. Ena erer boukou dimoun zot fer kot gouslkhana, sirtou finn lav figir, kas enn bol, met enn dialog ek so kamarad. Answit, li lav lame drwat, li koz avek kamarad kote gos la, li lav lame gos, li remet dialog avek kamarad kote drwat la. E ensi de swit, li tarde pou fer wouzou. Sa li montre nou, frer, ser ki ena iman, ki fode pa nou tarde. Kan nou pe fer wouzou, fode pa nou tarde. Nou gagn drwa koze kan pe fer wouzou, pa enn problem. Me selman, fode pa nou tarde kan pe fer wouzou, afin ki, vedir, atansion, ki sa bann manb lekor ki nou pe lave la, ena riptir ant zot, vedir li finn fini sek, e an realite, lerla nou wouzou napa pou konte. E koumsa ankor. E konsernan wouzou, kone ki pena okenn zik spesifik pou nou fer kan nou pe lav sertin bann manb nou lekor. Par exanp, bann bidat zot dir, kan pe lav figir, ena enn dwa spesifik pou lir, pena. Dwa ki bizin lir, se zis Bismillah o komansman, e answit, kan nou termine, أشهد أن لا إله إلا الله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. E koumsa ankor. Kone ki enn dimoun, eski nou gagn drwa fer woudou e pena vetman lor nou lekor? Eski nou gagn drwa fer woudou e pena vetman lor nou lekor? Sheikh Bin Baz li dir, لا أعلم حرجا في أن يتوضأ الإنسان وهو عار. Pena okenn problem si enn personn li fer woudou pandan ki li ni. Komite fatwa de Larabi li dir, enn personn dekouver so awra, li met enn short, sa pa anpes validite dan woudou. Sheikh Bin Baz li dir kouver awra, li pa kondision pou woudou et aksepte. Me enn dimoun, me li gagn drwa fer li, me mem so awra pa kouver, li ena enn short, oubien li ena enn linz ki pa pe kouver so awra, vedir, mem sa, so wouzou li konte. E koumsa ankor, nou gagn drwa fer salam kan nou pe fer wouzou. Nou gagn drwa mem reponn salam. Nou gagn drwa fer salam kan nou fer wouzou, e nou gagn drwa reponn salam. E koumsa ankor, seki nou bizin pran kont, se waswasa ki plizier bann dimoun gagne. E sa, an realite, li vinn depi sheytan. Ena dimoun, kan fini fer wouzou, kan fini fer wouzou, zot gagn dout. Eski mo finn lav mo lame drwat? Zot gagn dout. Eski mo finn lav mo lame drwat? Oubien dimoun fini fer wouzou, li pe panse li mal fer wouzou, li refer wouzou. Li panse li mal fer wouzou e li al refer wouzou. E sa, an realite, frer, ser ki ena iman, se pirman waswasa depi sheytan. Bann dimoun ki pe, ena boukou bann dimoun gagn sa problem la. Ena boukou dimoun gagn sa problem, ziska ki ena, vedir dan wouzoukhana, finn koumanse, finn vinn swat masjid boner, li fer wouzou, li fini fer wouzou, li refer wouzou, li refer wouzou, li refer wouzou, vedir li refer wouzou, ziska ki li rant dan swalat ki ena arive, swalat finn termine. Li finn res fer so wouzou pandan sis, set kou. Oubien ena madam, li fer wouzou dan saldebin, pe ale mem, vedir, pe pa, vedir waswasa de sheytan. Waswasa de sheytan. Sheikh Ahmad Al-Najmi, li dir, si apre ki bann manb de lekor finn et lave, dan wouzou finn sek, sheytan fer li gagn dout konsernan eski finn lav enn manb de sa lekor la oubien non, li bizin pa donn okenn konsiderasion, ordinerman, li finn bizin fer so wouzou o konple, me sheytan fer tou pou invalid so ibada atraver bann dout ki li finn lanse lor sa dimoun la. Sa dimoun li finn fer wouzou. E par exanp, arive enn kou, vedir li finn trouve, e li, Li kone li pena lav sou de lame. Bon, li pe fer wouzou la. Li pe fer wouzou la. Me selman, se dimoun, normalman, dimoun li bien fer wouzou. Sa nou bizin konpran li. Al-asl, normalman, enn dimoun li bien fer so wouzou. Se enn kiksoz ki tou mousalman nou kone. E Shaytan li vinn atak bann dimoun lor la. Fini fer wouzou, e kav to pena lav to lame drwat. Kapav to pena lav to lame drwat. Kouma li fer? Vedir, mwa, li tom dan sa piez, sa ki arive. Li refer wouzou la, li. Li refer wouzou, mwa, deziem wouzou la termine, ki arive? To pena fer masah lor to latet. E sa, li kontigne ale mem. Sa, li kontigne ale mem. Vedir, sa, ou sa mem, ki fode pa nou pran sa an konsiderasion. Fode pa nou pran sa an konsiderasion. E boukou dimoun gagn sa problem la. Boukou dimoun gagn sa problem la. Waswasa de Shaytan. Ena fwa, fini fer wouzou, li panse li tir ler, kan an realite, okenn ler pena sorti. Li panse li tir ler, e okenn ler pena sorti, li real fer wouzou. Sa, an realite, sa, se realite. Boukou dimoun fer wouzou sis, set fwa. E sa, se waswasa de Shaytan. Pena pou pran li okenn kont, pena pou pran konsiderasion. Nou fer nou wouzou, alhamdulillah, nou vinn fer, vedir nou vinn fer nou swalat. Aster la, si, kan nou finn fini fer wouzou, pou ki ibadat ki nou fer wouzou? Pou ki bann ibadat ki nou oblize fer wouzou? Se swalat. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا تقبل صلاة بغير طهور. Vedir swalat, li pa et aksepte san tahur, vedir san wouzou. Vedir enn mizilman, nou oblize fer wouzou, afin ki nou swalat li et konte par Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz. Si enn dimoun so wouzou kase dan swalat, ki li fer? Si enn dimoun so wouzou kase dan swalat, ki li fer? Li sorti, li real fer wouzou. Answit, li retourne dan jamaat. Ki arive? Li ti dan premie rakat, dan premie saf, li koumanse avek imam. Li rantre, finn ariv katriem rakat. Ki arive? Li, vedir li rekoumanse. Li rekoumans so wouzou. Vedir sa ki finn perdi la, finn fini perdi. Mem si so wouzou finn kase dan dernie rakat, mem si so wouzou finn kase dan dernie rakat, li ale, li vini, li bizin rekoumans sa swalat la o koumansman. Li bizin rekoumans sa swalat la o koumansman. Aster la, si imam so wouzou finn kase, si imam so wouzou finn kase, ki arive, ki bizin fer? Imam la, li bizin sorti. Answit, sa dimoun ki alaryer de li la, li, li koste devan, li kontign swalat. Li, li koste devan, li kontign swalat. Imam, li ale, li refer so wouzou, answit, li rant dan swalat antan ki enn mousalli. Li rant dan swalat antan ki enn mousalli, li konplet so swalat, e answit, li ranplas seki li finn rate. Se akoz sa mem ki li inportan, bann dimoun ki res alaryer de imam. Par exanp, imam pe debout la, sipa trwa oubien kat dimoun ki alaryer de li la, vedir deswit, vedir deryer li, li bizin bann dimoun ki pou kapav debout pou fer swalat. Bizin bann dimoun, san ki nou rezerv plas dan swalat, non. San ki nou rezerv plas dan swalat, nou dir ki sa, vedir bann dimoun ki pe debout alaryer de imam, zot bizin bann dimoun ki kapav, demin imam, ki se enn kiksoz natirel la. Pa dir non, zame imam dan mo masjid so wouzou finn kase, vedir zame, non, nou kase, non, insan. Tou insan. Ninport ki ler so wouzou kase, oubien imam la finn imazine li pa'nn fer wouzou. Li bizin, li sorti ale. Vedir sa dimoun ki alaryer de li la, li, li bizin koste devan e li fer, e li kontign seki imam la finn koumanse. Li kontign seki imam la finn koumanse. Par exanp, imam finn lir soura Fatiha dan premie rakat, e li finn koumans deziem soura. Kan li pe lir deziem soura, so wouzou finn kase. Li sorti, li ale, sa dimoun ki alaryer de li la, li koste pou pran so plas kom imam, sa dimoun la, swa li kontign sa soura ki imam finn koumanse la, si li konn li, oubien li lir enn lot soura, e answit li al dan roukou, e answit li leve pou fer deziem rakat. Sa li inportan, frer, ser ki ena iman. Li bann frer ki ena iman, bann ki debout alaryer de imam, li bizin bann dimoun ki normalman pou kapav ranplas li si arive ena enn problem koumsa, parski, ena fwa dan sertin bann masjid, bann masjid bidati sirtou. Dakor, be la, imam so wouzou finn kase, personn pa kone ki pou fer. Imam so wouzou kase, personn pa kone ki pou fer. Personn Tann ki pou fer, imam la vini, al fer wouzou, li revini, li rekoumans swalat la, dimoun re fer Allahu Akbar. Sa la finn deroule. Tousala, dimoun la, petet akoz samem ki li inportan pou nou ansegn, nou aprann konsernan sa bann lalwa la, parski ninport kisannla kapav debout kom imam, ninport kisannla kapav debout kom imam, si arive imam ofisiel, vedir so wouzou finn kase, e vedir nou kontign, vedir nou kontign, vedir sa dimoun ki alaryer la, li koste devan, e si ena dimoun alaryer, li kapav, vedir, deziem saf, li ranpli premie saf la, oubien bann ki dan premie saf la, zot sakenn zwenn, vedir sa se enn kiksoz ki li ase vas. E koumsa, nou ankor kone ki, konsernan wouzou ankor, pa neseser kan nou pe fer wouzou, nou fer li avek lintansion pou fer swalat. Pa neseser kan nou pe fer wouzou, se avek lintansion pou swalat. Ninport kan, nou gagn drwa fer wouzou. Parski se pa enn ibada ki nou pe fer pou nou al fer enn ibada spesifik, non. Me se zis ki nou pe fer sa wouzou la pou anlev hadas, pou anlev tipti, tipti, sa vedir, tipti, pirifie nou de tipti hadas. Se tou. Vedir, nou pena okenn lintansion kan nou pe fer wouzou, vedir la, pou fer wouzou pou al fer swalat. Oubien la, pou fer wouzou pou al lir Koran, non, vedir li vas. Nou fer wouzou, avek sa wouzou, nou kapav lir Koran, nou kapav fer swalat, nou kapav fer bann lezot ibada ankor. E koumsa ankor, enn dimoun li gagn drwa fer plizier swalat faraz avek enn sel wouzou. Par exanp, enn dimoun li finn fer wouzou avan swalat Zohar. Li finn fer swalat Zohar, li finn res dan masjid. Li finn res dan masjid. E finn ariv ler Asar, so wouzou pankor kase, li gagn drwa fer swalat Asar avek sa wouzou la. Li res dan masjid ziska swalat Magrib. Li finn al so lakaz, pena problem. E li retourne, li ankor ena wouzou, li gagn drwa fer swalat Magrib avek sa wouzou ki li finn fer swalat Zohar, vedir pena problem. Enn wouzou, nou gagn drwa fer plizier swalat faraz. Ibn al-Mundhir, li dir, وقد أجمع أهل العلم على أن لمن تطهر للصلاة أن يصلي ما شاء بطهارته من الصلوات إلا أن يحدث حدثا ينقض طهارته. Bann savan, zot inanim lor lefe ki selwi ki finn pirifie li pou swalat, li kapav fer bann swalat ki li finn oule avek sa tahara, exsepte si finn ena enn hadas ki finn anil so tahara. Aster la, pou ki bann ibada ki nou bizin fer wouzou? Pou swalat, nou finn konpran li obligatwar ankor. Ena seki nou apel kan nou pe fer tawaf Kaaba. Kan nou pe fer tawaf Kaaba pou Hajj oubien pou Umrah. Alor, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Urwa ibn Zubair, li dir, قد حج النبي صلى الله عليه وسلم، وأخبرتني عائشة أنه أول شيء بدأ به حين قدم أنه توضأ ثم طاف بالبيت. Aisha radiyallahu anha, li finn inform mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Hajj. Premie kiksoz ki li finn koumanse kan li finn ariv Makka, se ki li ti fer woudou e answit li finn fer tawaf de Kaaba. Answit, li finn fer tawaf de Kaaba. Vedir sa ki li montre nou, vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer tawaf de Kaaba e li finn fer wouzou avan sa. E li finn fer wouzou avan, e li finn fer wouzou avan sa. E koumsa ankor, kone konsernan kan enn dimoun pe al lir Koran, enn dimoun pe al lir Koran, eski nou oblize ena woudou oubien non? Eski nou oblize ena woudou oubien non? Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, li dir, لها أجمع المسلمون على جواز قراءة القرآن للمحدث والأفضل أن يطهر. Finn ena konsansis de bann mizilman ki li permisib a selwi ki pena woudou pou lir Koran, me meyer se ki li pirifie limem avan li lir Koran. Meyer ki li pirifie limem avan ki li lir Koran. Raporte par Abdus Salam, Abu Sallam, li dir, حدثني من رأى النبي صلى الله عليه وسلم بال. Enn kikenn ki finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. بال, vedir ki finn irine. Vedir li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al fer so bezwin. ثم تلا شيئا من القرآن. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn lir sertin bann ayat depi Koran, قبل أن يمس الماء, avan ki li tous delo. Vedir sa li montre nou permisibilite lir Koran avan fer woudou. Me selman, kouma Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala li dir, li meyer Pena dout lor la, ki avan nou lir Koran, nou fer woudou. Avan nou lir Koran, nou fer woudou. Aster la, sa se konsernan lir Koran. Ena pou dir, a be, lir Koran la par ker korek, permisib, me eski gagn drwa tous moushaf? Eski gagn drwa tous moushaf, Koran la, vedir sa ki ena ant sa de cover la, eski gagn drwa tous moushaf kan nou pena woudou? Kone ki ena de lopinion. Ena de lopinion. Enn dir gagn drwa ek enn dir pa gagn drwa. Bann ki dir pa gagn drwa, oblize fer woudou, zot baz lor ayat Koran, la tamassu, zot baz lor hadis plito, la yamassal Qur'ana illa tahirun. Ki personn napa tous Koran exsepte enn ki prop. Ki personn napa tous Koran exsepte enn ki prop. Premierman, fer seki ena iman. Sa se premie lopinion ki oblize servi, oblize ena woudou pou ki nou kapav tous Koran, tous moushaf. Deziem lopinion, se ki li permisib pou tous moushaf mem nou pena woudou. Bazan lor bann prev ki zeneral e lor bann hadith kan nou zwenn tousala. Me sa hadith la, la yamassul Qur'ana illa tahirun. Ki personn napa tous sa Koran la exsepte enn ki prop. Ki vedir? Isi, tahir, prop isi, pa vedir enn mizilman ki pa prop. Vedir enn mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, al-muslim la yanjus. Enn mizilman, se pa enn malprop. Ki vedir enn mizilman, se pa enn malprop? Vedir enn mizilman, so aqida li prop, alor se enn dimoun ki prop. Prop isi pe mean bann kafir. Prop isi, se mean bann najis, se mean bann kafir. Alor, seki paret pli for, seki enn dimoun li gagn drwa tous, li gagn drwa trap moushaf san ki li ena woudou. Enn dimoun li gagn drwa trap moushaf san ki li ena woudou, me definitivman nou dir, li meyer enn dimoun avan li al lir Koran, li fer so woudou. Enn dimoun avan li tous Koran, li fer so woudou, me selman pou al dir ki li oblize, sa se enn kiksoz ki tro, pa fasil pou al pronons lor la, pa fasil pou al pronons lor la, parski kone frer ser ki ena iman, si sa hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la ti pe mean tahur isi, vedir ti bizin res dan woudou avek ghusl, avek woudou plito. Bizin avek woudou, eski, vedir, enn mizilman, 24 lor 24, li pa avek woudou? Si enn mizilman, li anvi lir enn tipe Koran, par exanp, li an vwayaz, vedir, li dan bis, li dan trin, trap la dan prosenn. Li dan bis, li anvi lir Koran, li pena woudou, ki li fer, li pa lir Koran? Non. Vedir sa, li montre nou ki, vedir tahur isi pa pe mean enn selwi ki ena woudou. Me tahur isi, vedir pe mean enn selwi ki prop konsernan so aqida. Konsernan enn selwi ki prop konsernan so aqida. Koumsa ankor konsernan sijdatul tilawa. Sijda tilawa, eski bizin ena woudou oubien non? Raport par Ibn Abbas, li dir, anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sajada bin najmi, li finn lir soura Najm e li finn fer sajda, wa sajada ma'ahu al-muslimun, e finn fer sajda ansam avek li bann mizilman, wal mushrikuna, e bann mushrik, wal jinni wal ins, bann jinn e bann insan finn fer sajda. Ki vedir, kifer? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa soura la, Souratul Najm, kan finn ariv lor plas kot bizin fer sajda, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sajda, bann mizilman ki ti avek li finn fer sajda, e mem bann mushrik Makka finn fer sajda. Kifer? Parski pe glorifie Allah, alor vedir bann la konpran arab, vedir zot kone, vedir la glorifie to Rab par fer sajda, alor mem bann koufar Makka, zot kone, vedir pe glorifie Rab, alor finn fer sajda, kom enn sign ki zot pe aksepte, vedir zot rekonet grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ki montre nou ladan? Ki si enn mushrik finn fer, gagn drwa fer sajda pou Allah, enn mushrik, li pena ghusl, enn mushrik, li najis, li najas, vedir li malprop. Vedir enn mizilman, mem li pena woudou, li gagn drwa fer sajdatul tilawa. Par exanp, nou pran enn exanp fasil pou nou konpran. Enn madam, dan salat tarawih, li pe vey zanfan, et cetera. Li pa finn, oubien li okipe avek zanfan, li pa finn kapav fer sa rakat la. Bann zanfan, et cetera. Imam pe lir soura, e dan sa soura la, ena sajdatul tilawa. E madam la pena bonzour lor li. Madam la, sipa so bonzour inn kase. Alor, oubien madam la pandan swala, li pe okip zanfan la. Imam finn al dan sajda, pou sajda tilawa. Li gagn, li permisib pou sa madam la, li fer sajda tilawa. Li permisib pou sa madam la, li fer sajda tilawa, bazan lor sa prev la. Oubien ninport kan nou finn tann enn aya ki ena mansion konsernan sajda tilawa, nou gagn, mem nou pena woudou, nou gagn drwa fer sajdatul tilawa. Par exanp, nou pe ekout enn Koran, enn soura, lor CD oubien lor YouTube. Finn ariv plas kot fer sajda, nou gagn drwa fer sajda. Si nou lakaz oubien ninport kot sa, nou gagn drwa fer sajda, kot, vedir kot plas kot bizin fer sajda la. E koumsa ankor. Nou al inpe vit konsernan kan eski li sunna pou fer wouzou. So, kan eski li sunna pou fer wouzou? Premierman, avan sak swalat li sunna. Mem si nou deza ena wouzou, par exanp, nou ena wouzou swalat asar, finn ariv ler magrib, nou ankor ena wouzou, nou gagn drwa refer wouzou pou fer swalat, li sunna, pa enn problem la, nou gagn drwa. Dezieman, avan al masjid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من توضأ هكذا." Seli ki fer wouzou koumsa, "غفر له ما تقدم من ذنبه." Allah Rabbul Alamin, li pardonn so bann pese di pase, "وكانت صلاته ومشيته إلى المسجد نافلة." E so swalat, e so lamars ziska masjid, li vinn enn rekonpans sirplis pou li. Vedir enn dimoun li fer wouzou. E li pe marse, li pe vinn masjid, alor, li pe gagn pli gro rekonpans ki enn dimoun ki pena wouzou, ki pe marse, ki pe vinn masjid. Alor, li sunna avan al masjid. E koumsa ankor, li sunna avan ki nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer wouzou. Li sunna pou fer wouzou avan ki nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dwa avek Allah Rabbul Alamin, nou gagn drwa demann li ninport kan. Ena wouzou, pena wouzou, nou gagn drwa. Me seki meyer, seki enn dimoun, li fer wouzou. Meyer, e li sunna. Enn dimoun ena wouzou dan leta kot li prop, dan leta de tahara, li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa ankor, avan enn dimoun al dormi, avan enn dimoun al dormi, li sunna pou li fer wouzou, bazan lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan to vinn kot to matla, to fer wouzou kouma to fer wouzou pou to swalat, e answit to alonz twa lor to kote, lor to kote drwat. E koumsa ankor, enn dimoun, li sunna pou fer wouzou apre sak hadath. A sak fwa ki enn dimoun so wouzou finn kase, li sunna ki toutswit li refer wouzou. Li sunna, definitivman si li dan so kapasite, li sunna pou ki toutswit li refer enn lot wouzou. Akote par Aisha, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الخلاء توضأ. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe sorti depi twalet, li ti pe fer wouzou. Kan dimoun, li ti pe sorti twalet, li ti pe fer wouzou. E koumsa ankor, si enn dimoun, enn junub, vedir so wouzou finn kase aswar, li anvi al dormi oubien li anvi manz kiksoz, alor sa dimoun la, li sunna pou li fer wouzou. Sa dimoun la, li sunna, li finn gagn relasion avek so madam, li al dormi, wi, madam la, vedir li sunna pou ki zot fer wouzou. E koumsa ankor osi, vedir si li anvi gagn enn deziem relasion, li anvi gagn enn deziem relasion, li fer wouzou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا أتى أحدكم أهله." Si kikenn parmi zot finn apros so madam, ثم أراد أن يعود, answit li oule reapros li, فليتوضأ بينهما وضوء, ki li refer so wouzou. Vedir, li finn fer premie, li finn gagn relasion premie kou, li anvi gagn deziem relasion, li sunna pou ki sa dimoun la li refer, li sunna pou ki sa dimoun la li regagn, vedir li refer wouzou. E koumsa ankor, li sunna pou fer wouzou kan nou manz enn kiksoz ki finn kwi direkteman lor dife. Enn kiksoz ki finn kwi direkteman lor dife, li sunna pou fer wouzou. O komansman, li ti obligatwar pou fer wouzou apre ki nou finn manz kiksoz ki finn kwi lor dife. Answit, lobligasion la finn et anleve. O komansman de Lislam, kan nou finn manz enn kiksoz ki finn, vedir ki finn kwi direkteman lor dife, li ti obligatwar pou refer wouzou. Me answit, regleman la finn abroze, me rekomandasion la finn reste. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "توضؤوا بما مست النار." Fer wouzou kan zot manz kiksoz ki finn ki finn touse par dife, vedir sa sunna la, li finn reste. Apre de pa diab, li dir dernie lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Seki pena pou fer woudou kouma kiksoz ki finn touse par dife. Jabir radiyallahu anhu, kan li pe koz konsernan bann dernie lord ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done avan so lamor, li dir ki pena pou fer woudou kan manz enn kiksoz ki finn touse par dife. Koumsa ankor li sunna pou ki nou fer woudou apre ki nou finn komet enn pese. Li sunna pou ki nou fer woudou apre ki nou finn komet enn pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, ما من رجل يذنب ذنبا فيتوضأ فيحسن الوضوء ثم يصلي ركعتين فيستغفر الله إلا غفر له. Napa personn ki arive komet enn pese, e alor ki li fer so woudou bien, li fer de rakat, li demann pardon, exsepte ki Allah Rabbul Alamin pardonn li. Sheikhul Islam li dir, ويستحب الوضوء عقيب الذنب, li rekomande pou fer woudou tout de suite apre pese. Donk, frer, ser ki dan iman, sa se bann lokazion kot li sunna pou ki enn dimoun li fer woudou. Alor, nou terminn par la mem, inshallah, nou dir lot semenn, nou pou kontigne e nou pou terminn avek bann kiksoz ki kas woudou e bann kiksoz ki pa kas woudou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.